Joto aini channel nai tongnai khaphang ni takhu mkhu rao no aini khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini nrao like khe ya khong khe like khe di, subscribe khe ya khong khe subscribe khe tinglai di, comment, share khe khruhlai di. Ma mi hing khe ang rung mi si mi akhe tini bo channel banao ye chini khaphang ni takhu mkhu rao no rungmo simo akhe saoh ni bakhan no phnuhmo ni baoh ye ya. Tini chini Bru rao pho gbangma zaga wo nuh ya kho. Akhe chini Bru rao brekhe tongpai, brekhe tang ye chápai tong, borao no phnuh ni hing ye se ang channel keha khulao ye, chini Bru tongmo para rao phnuh ye tong ou. Akhe skang wo aini channel khulao ye video snam toimo gbangma YouTube snam toimo se. Bo se aini YouTube channel block ong thanng mi. Ang uchih taoh wo kta banao ye se ma snam phi ou. Akhe gbangma para rao aro le skang channel wo le ang phnuh ha. Aini channel brekhe block ong thanng ha ang samai ya. Akhe ye ang uchih channel kta khulao snam phi ya chini Bru takhu rao, chini klahapal broihapal, aini mma mpha ni sorman, tini joto bai uchih bo aini channel di yo malai snam phi ni hing ye ang chini Tiprasa rao no, chini Bru takhu rao no uchih ang pal saingphi jam se. Nrao uaingsouh ye bo aini channel no like, subscribe, share, comment khe khruhlai ra di hing ye uchih ang pal ma saingphi ou. Are mi khakchang ha, nrao joto aini video no nai ye tongmo ni baoh ye aini khakchangmo nrao bai jonom wo ang krungphlai tongnai joto no sarui kaham.